Ne wiki yatha tidafotokozapo mmene shaitan amagwirira ntchito mthupi la munthu. Izi tidafotokoza ndi cholinga chonena kuti timudziwe mdani wathu ndipo tidziwe njira zoyenerera zimene Allah wapereka kudutsira mu Qur'ani komanso mwa mtumiki wake, zimene zili zolondola zopanda chikayiko komanso zomwe zili zothandiza. Ndiye tidafotokozanso njira zake zimene munthu akuyenera kuti azitsate pofuna kukhala wotetezeka ku zonse za ufiti, za matsenga ndi za nsanje. Ndiye lero tikufuna tsopano tiyambe kutambasula mwa tsatane zifukwa zimene tikuyeneka kuyamba kuphunzira nkhani yokhudza aqida tisanabwere kuphunzira zinthu zinazo mu Chisilamu, monga ngati kuphunzira kapangidwe ka zinthu zosiyanasiyana. Chinthu choyambirira chenicheni chimene chimatipangitsa kuti tiphunzire nkhani ya aqida tisanayambe kuphunzira zinthu zina zonsezo ndiye kuti timudziwe Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa munthu amene ali pa dziko lapansi pano ndipo iyeyu namakhala osamudziwa na malenga wake, munthu ameneyo ndi woluza, munthu ameneyo ndi wotayika. Ndiye chinthu chenicheni chimene chimatipangitsa kuti tiyambe kuphunzira nkhani yokhudza aqida ndi chimenechi, kuti timudziwe na malenga wathu. Choncho kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala chikuyeneka kukhala chinthu choyambirira kuchidziwa munthu pa dziko lapansi pano, ndipo chikuyeneka kukhala chinthu chomalizira kuchoka nacho pa dziko lapansi pano. Ndifake mwana maphunziro oyambirira kuti tidzimphunzitsa asakhale alif ba ta tha koma timphunzitse za Allah, tidzimuuza kuti Allah ndi wotere, ukachita izizi Allah mwakuti Allah amadziwa chilichonse chimene iwe umapanga. Zimene zicha mwana azizolowere, chifukwa akazolowera zimene ziyazo zikakhazikika mwa iyeyo mudzaona kuti ntchito zake amapanga chifukwa chomuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa amadziwa kuchokera muzimene mwamphunzitsa ziya kuti pajatu mayi kapena bambo ananduza kunena kuti Allah amadziwa china chilichonse, ndiye pamene ndikupanga izizi apa ndithu Allah kutani akundiona. Koma pachifunika kuti anthu amalumpha gawo iliri ndi kumangompitisa mwana ku madrasa akaona kuti kumene kuja kuphunzira za Allah amati sakuphunzira iyayi. Ndife yani sakutha kusoma surati Nas ndi masura ena. Asheha amene asakugwira ntchito yawo. Mwana akadziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi wotani, mudzaona kuti chikhalidwe chake nso chimakhala chokonzeka, amakhala munthu wokonzeka. Ndiye Allah akufotokoza cholinga chimene adavumbulutsira buku la Al-Qur'an. Izi tizipeza mu surati Ibrahim, mene mwakufotokoza Allah kuti hadha balaghul linnasi, ndithudi uwu ndi utenga kwa anthu. Kutanthauza Al-Qur'an ndi utenga kwa anthu, waliyunzaru bihi, ndicho linga choti mmene momo anthu achenjezedwe, waliya'lamu komanso adziwe. Potumiza Allah Qur'ani ija wani ndicho linga choti anthu achenjezedwe za uchimo umene akuchita, kumwiwala kumene amwiwala Allah subhanahu wa ta'ala, zosalabadira zimene asakulabadira za tsiku la chiweruzo achenjezedwe zimenezo, achenjezedwe za jahannam. Komanso waliya'lamu ndikuti adziwe annama huwa ilahun wahidun, zakuti iyeyo ndi wopembedzedwa mmodzi. Adziwe kuti Allah subhanahu wa ta'ala ni mmodzi. Komanso waliyadhakkara ulul albab, mene monso akumbutsidwe awa amene ali ndi chani, ndi uzindikiri, amene ali ndi nzeru akumbutsidwe. So tiona kuti Qur'ani sinabwere ndicho linga chonena kuti anthu angoyiloweza ya,
koma cholinga cha Qur'ani ni choti mmenemo achenjezedwe komanso adziwe zonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmodzi. Aya imene imona kuti muli zinthu zitatu: kuchenjeza, kudziwa ndi kutani, ndi kukumbutsa. Amene timamuchenjeza ni munthu amene alibe uzindikiri, chifukwa amatha kumachita zinthu mwaumbuli, kumapanga zinthu zosokonekera chifukwa sakutani, sakudziwa. Ndi amene uchayo mumuchenjeze pomuunikira kunena kuti izi mukupanga azigwero lake ndili. Amene mukuyeneka kumpangira ntchito zanu zonse ndi ndani? Ndi Allah subhanahu wa ta'ala, osati wina aliyense yani. Akadziwa zimenezi waliyadhakkar, ndiye mudziwa kumbutsa. Chifukwa akamachita zosokonekera azakhala kuti adziwa, ndi chimene ni mutachite ndi kungwa kumbutsa basi. Chifukwa akudziwa kale. Pamene munthu omuchenjeza amakhala kuti sakudziwa. That's why timapita kwa munthu amene alionena kuti akupanga zinthu zosokonekera ndi kumuchenjeza kuti amwene izizi ni zinthu zotani, zosokonekera. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula motere, mtumiki wake akuyankhula motere. Munthu uja akapeza ilmu zili ndiye kusintha kapena osatani, osasintha. Ndiye chimene chimangotsala ndi chikumbutso basi, kumangokumbutsa. Kuti akuluakulu tikudziwa kale kuti Allah ndi chani, ndi mmodzi. Tatiyeni tisiye zonse zotani, zosokonekerazi, timpembedze Allah subhanahu wa ta'ala. Mwapamvetsetsa pamene kwetu? Na Qur'ani cholinga chake sinde kuti munthu angoyiloweza, koma cholinga cha Qur'ani nchoti mmene mwachenjezedwemo za ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso iyeyo ntchito zake akamagwira ampange Allah kukhala mmodzi. Ampange Allah kukhala mmodzi. Ndiye kuchokera mu kudzifotokoza kumene Allah subhanahu wa ta'ala adachita mu Qur'ani komanso mu sunna, ifeyo tukuyeneka kutsata zimenezo. Pofuna kumudziwa Allahyo, sitingamudziwe Allah kuchokera kwa wina aliyense kupatula hapo ndani Allah. Ndiye Allah adayankhula zokhudza iyeyo mu Qur'ani, komanso adayankhula zokhudza iyeyo kudzera mu sunna pomuuza mtumiki wake. Ife zimenezo tizitani, tizikhulupirire zimenezo. Ndipo tisanene kuti ya Allah simuli choncho iyayi. Mesayo iyeyo nimene akuyankhulira kuti ine ndili motero, nde ife tinena kuti simuli choncho bwanji. Ndikuyankhulira tumawawa pa chifukwa cha zimene tifuna kutani, kudutsa kutsogoloko. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tikabwera mu hadithi ya Abdullah ibn Abbas, lamma ba'atha النبي صلى الله عليه وسلم معاذا نحو اليمن قال له, pamene ankamutumiza Muadhi kuti apite ku Yemen, mtumiki Adamu yankula Muadhi yo kunena kuti chiyani? Innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitabi, ndithudi iwe Muadhi ukupita kwa Ayuda nda Kristo, ukupita kwa Ayuda nda Kristo, ukupita ku dera la anthu amene sale asilamu. Nda Ayuda ni ndani? Nda Kristo. فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله تعالى, kachipange choyambirira kuwaitanira iwo kukhala kumpanga Allah kukhala mmodzi. Choyambirira kuwaitanira iwo chikhale chani? At-tauhid. Chikhale nkhani ya at-tauhid, kusenza kuti amudziwe Allah. At-tauhid ar-rububiyya, التوحيد الألوهية، التوحيد الأسماء الله وصفاته. adziwe umodzi wa Allah mu umbuye umene ali nawo, adziwe umodzi wa Allah mu ibada, mu ntchito zokhudza mapemphero, adziwe kuti ntchito zonsezo ndizoyeneka kumpangira Allah yekha basi. Komanso adziwe umodzi wa Allah mu mayina ake amene Allah ali nawo, komanso ndi mbiri zake zimene Allah amadziwika nazo. Akazidziwa zimene zinetingana fa in arafu dhalik, akadziwa izizi, fa akhbirhum, kawauze sopano zokhudza sharia. Ukawuze zoti Allah waika faradhi painu kupemphera swala zisanu usana ndi usiku, swala ziwiri za usiku, swala zitatu za masana. Fajiri ndi swala ya usiku, al-isha ndi swala ya usiku. Swala za dzuwa likuoneka kapena kukuwala ndi adh-dhuhri wal-asr wal-maghrib. Kenako ukauze za zakati, ukauze za saumu,
ukawuzenso za haji amene ndi malamulo koma choyambirira adziwe nkhani ya kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Senza ndi chinthu choyambirira munthu wina aliyense akuyeneka kudziwa za Allah. Amudziwe Allah, chifukwa akamudziwa Allah iyeyo zikhala zosavuta kupanga zimene Allah amafuna. Ndiye kuchokera mu hadithi imeneyi tikuona kuti ngati munthu akufuna kuti akondedwe ndi Allah azindikire ndi kuphunzira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ni mmodzi basi. Chifukwa akatero zidzakhala zovuta kuti iyeyo asochere. Ndipo akamagwira ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala walamula adzimupanga Allah kukhala mmodzi ndithu mu ntchito zake za tsiku ndi tsiku. Sadzimuphatikiziramo mmenemo ndi zolengedwa za Allah tabaraka wa ta'ala. Apa ndi pamene pakubwera nkhani yokhudza al-muraqaba. Mukumbukire kuti mmene tinkafotokoza za zinthu 6 zimene zikukhudza chikhulupiriro, nsichi za chikhulupiriro. Mu hadithi imeneyi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adafunsidwapo zokhudza al-ihsan. Tikamati al-ihsan ndiye kuti ndi ubwino. Kodi ubwino ndi chiyani? Ndiye mtumiki adayankhula kunena kuti chani? Ubwino ndiye kumeneko ndi kumpembedza Allah ngati kuti ukumuona ndi maso ako. Ndipo ngati iweyo sukumuona Allahyo udziwe kunena kuti Allah akukuona. Umene ndi ubwino. Ndiye kuchokera mu mawu amenewa ndi pamene pakubwera liwu la al-muraqaba. Ndiye taarifuha kuzindikira kwa liwu limeneli dawamu ilmi al-abdi. Mbekuti munthu nthawi zonse akhale wozindikira watayaqunihi bittila'i al-haqqi subhanahu ala dhahirihi wa batinihi. Komanso akhale osakayikira kuti Allah wapamwamba ali cheru ala dhahirihi wa batinihi, pa zimene zili zobisika ndi zimene zili zoonekera poyera, kapena kuti zimene munthu angachite moonetsera komanso zimene munthu angachite mobisa. Fastadamatuhu lihadha alilmi walyaqin hiya almuraqaba. Ndipo nthawi zonse kukhala wodziwa izizi komanso wosazikayikira ndiye kuti munthu ameneyu ali ndi muraqaba. Wa hiya thamaratu ilmihi, ndipo ndi zipatso za kuzindikira kwake. Bi anna Allah subhanahu raqibun alayhi, chifukwa tu Allah wapamwambayo ali naye munthuyo pafupi. Allah wapamwamba ali naye munthuyo pachani? Pafupi. Nadhirun ilayhi, ama muona iyeyo. Apatu tufuna tuonepo mbili za Allah eti. Allah subhanahu wa ta'ala raqibun alaina, alinafe pafupi. Nadhirun ilaina, ndipo amatiyang'ana ifeyo. Sami'un liqaulina, komanso amakhala akumva mawu athu amene ife timayankhula. Amamva zimene ife timayankhula. Kutere ku ifeyo kumankayikira Allah kuti sana timve mapempho athu, kumeneko ndikupanda at-tauhid, chifukwa Allah huwa sami'un, iye ndi wakumva. Ndiye ngati munthu akupanga madua ndikupezeka zoti madua aja sakuyankhidwa, chimenecho si kuti ndi chisonyezo choti Allah sana amveya. Allah amamva ndithu. Komanso munthu kumachita ntchito zimene zili zonyasa, mwachitsanzo kumakatchula nyumba za anthu osagwidwa, iwo sone ngati Allah sakukuona yani. Kapena kumachita chiwerewere ni mwamuna wa mwini wake, anthu osamakugwira, sone ngati kuti Allah sanaone. Allah waona. Komanso Allah alinafe chani? Pafupi. Ndiye wa huwa muttali'un ala amalihi kulla waqtin wa kulla lahzatin. Komanso munthu uyu adziwe ntchito zimene iye akuchita mu nthawi zonse
komanso munyengo ina iliyonse. Adziwe kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amazidziwa zimene zizi. Allah huwa muttali'un, akudziwa nditu zimene fe timachita munyengo ina iliyonse ni munthawi ina iliyonse. Ndiye munthu kuyankhula kunena kuti Yesu ali pa mtanda analira ndikunena kuti ambuye mwandisiranji. Mukuzazo ndi liwu limene ndiropsa kwambiri lochokera kwa mtumiki wa Mulungu ndikuyankhula kuti ambuye mwandisiranji. Liwu limene lolo ndiropsa kuchokera kwa mtumiki. Zikuchita kusonyezeratu kuti ndizotani ndizopeka. Yesu sana pachikidwe. Qur'ani ikutilongosolera wama qataluhu wama salabuhu. Yeyo sana pachikidwe, yeyo sana pedwe, komanso sana pachikidwe. Chifukwa chani? Isa ibn Maryama adapempha kwa Allah, wallahu wasami'un, Allah ndi wakumva, ndipo Adamu yankha kapolo wake pofuna kumupulumutsa ku chiwembu cha Ayuda. Ayuda mukudziwa zimene amachita akafuna kumpachika munthu. Amamvula maliseche, kumkwapula, kumusambwadza ndikumaka mpachika bwino. Nde mmene Allah amawalemekezerera atumiki ake. Muganiza kuti akadalola kuti anthu amchite zimenezo Yesu? Sakadalola ndipo sadalole. Bali koma kuti rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah adamukweza kwa yeyo Isa ibn Maryama ali wa moyo. Asana kudzidwe pena paliponse ndi anthu. Chifukwa muona kuti bodza limene likuyamba ndonena kuti Yesu yatapempha mu Getsemani muja. Kupempha kuti Ambuye Mulungu chikho ichi chindipitirire. Mulungu wakumvayo Adamu yankha Isa ibn Maryam. Ndipo chikho chimenecho chidamupitirirabe. Ndiye kukapezeka zoti wapachikidwa. Ndikumalira kuti ambuye mwandisiranji mtumiki wa Mulungu. Azika mukayikira Mulungu kuti Mulungu mwandilekeranji. Bifake timanena kuti Chikristu chonse nchabodza. Msilamu kupita kwa Kristu amene akupita kubodza, akusiya chilungamo kumapita kuti kubodza. Zulo inali nthawi ya asiri. Enake wanjinga ya moto amayi ndi tsikana anali pakatipa, amayi anali kumapeto, oyendesa njinga ya moto anali kwa. Kutuka muzikiti umu mapita kunyumba. Nde cha apapotsesereka kukota patala pakumatsetsereka ku akuima. Shehe muli banji? Chibwino kaino. Eli pano pamukudziwa pa profeti naka amene amapempherera anthu odwala. Ndena akazati sindikudziwa china chilichonse. Afunsaso si pamamveka pano pa za profeti ndata sindikudziwa china chilichonse. Nde basi amba kunena ndeti pange banji pene pomayi. Amayi akunena komatu akuti ndichapa pafupi ndi mzikiti pato. Pano papa ati pala profeti amapempherera anthu odwala alipo. Ndikumene azimayambira achisilamu amapita kuja. Koma silamu ina amapita mukumva iwo akusiya chilungamo akupita kuti akupita kumeneko. Ndikumanena kuti kumeneko akapezako chani chiongoko. Sikusochera kumeneko. Ndikusochera. Chifukwa Allah watilemekeza ife ndi Chisilamu. Ndipo Akristu anasambwadzika anachikana Chisilamu, anachisintha Chikristu chija pambuyo ponena kuti atumiki Allah subhanahu wa ta'ala wapanga chipongwe ndi kwakana. Anachisintha Chikristu chija ndikuyikamo maganizo awo ndikumachitenga kuti chimenecho chipembedzo cha Mulungu. Pamene Allah watilemekeza ife ndi Chisilamu chosasinthika. Ndefe ndikuchisiya Chisilamu chono kumapita kwa anthu abodza ngati. Mukuona kuti pali nzeru pamene? Nzeru palibe. Ndiye chipatso chimene chimabwera pambuyo pophunzira nkhani ya akida ndi chakumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tikabwera mukuyankhula kwina Allah Rabbul Izzati wal Jalal akufotokoza kuti wa'alamu, ndipo inu zindikirani anthu, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Allah amadziwa
zimene zili m'mitima yanu, choncho chenjerani naye. Wa'lamu, kusonyeza kuti Allah agwirisira ntchito la ilmu kuti tiphunzire. Wa'lamu, zindikirani, mupeze maphunziro okwanira onena kuti chani, Allah amadziwa zimene zili m'mitima yanu, choncho muchenjere naye. Ndiye tichenjera naye Allah tikamudziwa kuti amadziwa bwanji za m'mitima yathu. Ndiye timuphunzire Allahyo muzimene wazifotokoza nazo. Tikadziwa zimenezo mudzaona kuti akida imene tikuphunzira panoni imampanga munthu kukhala osinthika. Kuteko anthu kwaletsa kuti musapite kwa abusa kumene kuni kutaya nthawi. Chifukwa sangasiye koma mwauze anthu za Allah. Mukafotokozera anthu za Allah okhatani asiye chifukwa adziwa kuti kumene kubasi nimangotayako nthawi. Ine ndimapanga dawa yowayitanira anthu kuchani, kuchipembedzo cha Allah, ku at-tauhid. Ndipo timawayitanira anthu amene sali asilamu kuti abwerere mu chipembedzo cha Allah, asiye kupembedza mafano, adzimpembedza Allah yekha basi. Ulendo wina tikupanga dawa kama mabwera anthu osiyana-siyana. Dawa yathu simakhala yoyima ife kuno uku anthu akhalakhala m'mipando mabaibulo unji uku, sinimapanga zimenezo. Fantumikisana chite dawa imene. Dawa ya mtumiki makhala yocheza ndi anthu, kucheza nawo popanda kugwisa ntchito Bible. Nkumacheza nawo ndikumafotokozera za chani, za akida, kumafotokozera za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tili nkucheza ndi ena mwa mabrothers amene anabwera pamenepo kudzafunsa za Chisilamu, kudzadziwa za Chisilamu. Kuna abwera sister ena amene Allah anafuna kuti aongole. Anabwera amene baja ndi anzawo. Ndipo ananena kuti ineyo ndi ndanzanga amene ali Chisilamu. Amandisangalatsa mavalidwe awo. Komano ndikafunsa zokhuza Chisilamu yo amanena kuti sakudziwa zambiri. Ndiye ine ninkasinkhasinkha kwa munthu amene ali wodziwa kuti andifotokozere neyo moti ndimvetse bwino ndikhale convinced pangani yokhuza chani, Chisilamu. Ndiye alhamdulillah ine napeza mpata wa fotokozera anthu 10 minutes sinathe, 10 minutes chabe imango fotokozera za Allah mmene alili Allah, masifa ake, mbiri zake za Allah. Fotokoza sifati za Allah kuti Allah ndi otere, Allah ndi otere, Allah ndi otere, mpaka na 5 minutes ndingofotokoza mbiri za Allah. Sina yankhulepo zokhuza Muhammad sallallahu alayhi wasallam kapena za Yesu. Mango fotokoza za Allah zokazoka 5 minutes. Allah samadya, Allah samagona, Allah samafa. Mukuvomereza? Chifukwa Allah akafa ndayang'anira dziko ndi ndani. Allah mwakuti, Allah mwakuti, Allah mwakuti, Allah mwakuti, Allah mwakuti, Allah mwakuti. Kena kontachoka pofotokoza za Allah ndenafuza ndi chifukwa chani Allah anatibweretsa pa dziko lapansi pano. Allah anatika pa dziko lapansi pano ndi cholinga chonena kuti timpembedze iyeyo basi. So pano kapembedzere kamene ife tingapembedze tikakapeza kuti. Akufotokoza atati kakapeza mu mabuku ake. Nena tichabwino. Mmene mwakufotokoza zakapembedzere koyenera kandani ka munthu okhulupirira. Akuyeneka kupembedza motere pakana nagwesa nkhope yanga pasi nkunena kuti Yesu popempheranso amapanga chonchi. Anavomereza dinzoona adizi mu Bible dizilimo. Nenafuza kuti aliyense amene amapemphera mosiyana ndi kapempheredwe akaka amene sakutsatira ndani, sakutsatira Yesu komanso atumiki onse. Ndi chipembedzo chiti pa dziko lapansi chimene munthu amataka amapemphera amagwetsa nkhope yake pansi, kuyika chipumi pansi penipeni, ananena kuti ndi Asilamu basi. Ndiye nafusa kuti onse amene amapemphera ndikumalumpha, ndikumazigudubuza, ndikumanjenjemera, ndikumatani, amene akutsatira Yesu akuti aya kupanga zawo atichabwino. Nafotokoza bwino mpaka nakufika pa mapeto, sister ajawo kananena kuti kodi ndipange bwanji kuti ndikhale Msilamu. Akutusa misozi. Ndikuyankhula kunena kuti ineyo pano panenda mvetsetsadi kuti chipembedzo cheni ndendi chitiyani ndi Chisilamu. Ndikunena kuti ifeyo tu tamwa madzi olavulidwa ndi malovu abusa onena kuti mukamwa ameneyo muli chani, machiritso. Sister amene kulira kumayankhula kuchokera pasi pa mtima pawo osatiso izi kunena zinzabodza. Kumanena kuti ifeyo tamwa madzi mmene momwe abusa ndikulavuliramo. Ndikunena kuti mukamwa madzi amene wawa muchira, mupeza banja.
zimenezozo anthu akutani akuchita nyasi zimenezozo ndikumana kuti ife tinali mu mdima apapa ife basi takhulupirira kuti chipembedzo ndi chani ndi awiri onse awiri wina amalira koma wina samalira. Ndiye ngati azimayi awa anazindikira kuti zimene zikuchitika ku Chikhristu ndi zabodza, Msilamu akasiye chiwongoko ndikumapita kumene mutu mwake mukuyenda mukuona kuti pali umbuli wina umene anthu amachita ifoti sakumudziwa Allah. Amaona ngati kuti zimene akuchita maprofeti ndi zoona. Wallahi anthu amene wandabodza ndipo ndandopanda ntchito. Sitikuyenekanso kuwakhulupirira mu njira ina iliyonse. Ndi anthu abodza. Sakumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamene ife Allah watipatsa Chisilamu, chipembedzo chimene chili chokwanira, chimene mkati mwake mulibe chikayiko china chilichonse. Ndiye Msilamu akuyeneka kuzindikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala amadziwa ma fi anfusina, zimene zili mmitima mwathu. Allah amadziwa. Sitingathawe chilichonse chimene aliyense panopa akuganiza mtima mwakemo Allah akuchidziwa. Aliyense panopa chimene akuganiza mtima mwakemo Allah kutani akuchidziwa. Sitingathawe ya. Sitingathawe. Ndiye pachifukwa icho munthu akamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yake yonse akuyeneka kuchitika. Kati ibada ndi ntchito zimene zimamusangalatsa Allah, zimene zimamukondweretsa Allah, zomwe zachitidwa mwanseri kapenanso zimene zachitidwa poyera, zonsezo koma ngati zikumusangalatsa Allah chifukwa kuti yeye wazipereka mukaundula wake, zimene zimachedwa kuti chani ibada. Ndiye munthu akamachita ntchito zimene zizi kapena akamayankhula mawu amenewa azipange zonsezi kuti zikupita kwa ndani? Kwa Allah. Mumtima mwake mazenera kuti ichi ndikuchitachi ndifuna Allah atani asangalale. Mukazamona munthu waamba kukhala wotero, ameneyo walawa kukoma kwa chani? Kwa chikhulupiriro. Amene wapeza kukoma kweni kwa chikhulupiriro. Munthu amene ntchito zake zonse akamachita chimene amafuna nchoti mbuye wake atani asangalale naye. Munthu amene ndetu wapeza kukoma kweni kwa chani? Kwa chikhulupiriro. Falero lino anthu amachita zinthu pofuna kusangalatsa amuna awo, amachita zinthu pofuna kusangalatsa akazi awo, amachita zinthu pofuna kusangalatsa anthu ena. Anthu amene akupembedza nda akupembedza anthu sakupembedza Allah. So kusapembedza Allah sinde kuti kugwadira mwala kapena dzuwa kapena fano. Angakhalenso kuchotsa haki ya Allah ndi kuwapatsa anthu ena. Mwachitsanzo, ngati munthu ukukhulupirira kuti pali anthu ena amene amadziwa zobisika pambali pa Allah, iweyo ndiwe munthu otani opembedza mafano. Chifukwa palibe wina aliyense amene amadziwa zobisika kupatulapo ndani? Allah basi. Palibe. Ola anthu amene apita kwa azibusawo, azibusa atagwirisira ntchito ziwanda ngati simadziwa. Ziwanda kuchokera mu hadithi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti zimaberekana kukafika kuti kuntambo umene uli oyandikira dziko lapansi. Ndipo kumene kuja zimakhala zikumvetsera zomwe angelo akutani akukambirana. Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala amawitana angelo onse ndi kulamula chilamulo kunena kuti chani? Mawa mupange zakuti. Nthawi mupange izi. Kumauza ndani? Angelo. Aujezo achitikire izi. Pangani zakuti mawa tsiku ilo fikira apa. Allah amakhala kwauza angelo ziti zimenezo. Ndiye ena mwa angelo amakomoka chifukwa cha chani? Chakumva mawu Allah mantha. Ndipo Allah akauza kuti basi bwererani. Angelo aja akafika muntambo huu umene uli oyandikira dziko lapansi, ena amafunsa kuti Allah nakamba chani ife sitinamve nawo. Anzawo amene anamva aja ndi amene amafotokoza. Allah atu amanena zakuti. Ndiye mu nthawi imene angelo awakuwauza anzawowa, mashayatin amene zili ziwanda zoyipa zimene zaberekana zija, amene ali pamwamba uja amamva zimene zijazo ndikumamuza ali wapansi amuza wina mpaka amafika pauya amene ali pa dziko lapansi.
anena chakuti. Ndiye tinamva hapo za nyenyezi zimakhangati kuti zikuthamanga eti yamati ma shooting stars. Zimene zijazo Allah subhanahu wa ta'ala sadazike kungokhala zongokongoletsa kumambako. Koma waja'alnaha rujuman lishayatin. Adazika nyenyezi zimene zikukhala zipolopolo zopirikitsira masatana. Ndiye amakhala kuti shaitani wagendedwa. Pamene amamverera chani? Zimene angelo aja amakamba. Amtikita ndi chani? Ndi nyenyezi. Ndiye pachifukwa chonena kuti majini kuti amve zimene ziyaza makhala kuti akumana ndi zokhoma. Sangangomuza munthu mwachisawawa. Akuyeneka kuti munthu ameneyo apange chani? Kufuru. Akanyire mwa Allah. Ndiye akhala bwenzi la ndani la mashayatini amenacho. Ndiye amauza kuti auje aja kuti chochitikira chakuti akuti chochitikira chakuti. Zimene anena ziyani zimene amva kuti kumwamba angelo akambirana. Angelo amva kwa ndani? Kwa Allah. Ndiye busa zinena. Ndikuona kuti akuti chikuchitikirani chakuti. Ngati simpanga zakuti chimenecho chikuchitikirani basi. Ndipo inu mukapanga izi zimene zonse zikuchitikirani. Andu mata abusa amayankhula zoona, zimene amayankhula zimachitikadi. Zimene akuyankhula zo zimene amva kuchokera kwa mashayatini, masatana amene ali ziwanda zoyipazi. Zikwagwirisira ntchito azibusa, zikwagwirisira ntchito mazisinganga ndi masheha amatarasimu. Ndi anthu ena amene amapezeka zoti akuyang'ana mmanjamu, ndakaona mmanjamu amayamba kumakuuza zinthu zonena kuti Yesu kutani sunauza. Ndinakwerapo kataxi kena kake kuchokera kuno kumapita ku Blantyre. Ndiye ndinakhala kumbuyo oyendetsayo tinemo anthu awiri basi. Ine ndakhala kumbuyo, iye anali kutsogolo. Anangondipatsa moni sana yankhula china chilichonse. Inezo sinimayankhula china chilichonse, sinankhala zinthu. Koma anakwera mkulu wina basi ndamacheza no kwambiri ndakuluwo. Basi ananena tabweresa ni dzanja lanu. A driver aja kumuza munthu amene akhala naye next uche. Tabweresa ni dzanja lanu. Ndananga wayang'ana mmanjamu. Kuyang'ana basi. Nkuyamba kwa fotoze inu kumudzi kwanu ndi kwakuti eti. Koma akulu wasana tani? Sana fotokozi. Ali so anamba kumufotokozera za kumudzi kwawo ndikuyamba kufotokoza za anthu amene ali kumudziwo. Akuti mesa akudwala. Akuti aja mesa baji alaolata. Akuti akulaja mkumadabwa. Iwazo wabwanji munthu otangokumana naye sikuti so kunali kupangana ngokumana naye minibasi mwijeni mu taxi mwasa akudziwana. Koma kumudziwa kumudzi kwawo akudziwa so anthu akumudziwa amene akudwala. So anthu amene ndo anthu abodza kugwisa ntchito chani ziwanda. So mbusa wina aliyense sangakhale pa chongoko. Wallahi amene ali pa batil. Tifakire manya Asilamu musagulitse chipembedzo chanu popita kwa azibusa makamaka ino akazi. Fa mukutengeka. Mukutengeka ndi anthu amene wawo. Akugulitsa anthu chisilamu chawo alifotafuna banja ndapite kwa abusa akagwira akapempherere banja alipeza. Mukumukaikira Allah kuti sangakupatseni mwamuna. Mukukaikira chisilamu kuti mukatsata za chisilamu ndiye kuti inu simpeza chani mtendere. Zonsezo anthu akuchita chifukwa cha kusamudziwa ndani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye ife Asilamu tizindikire kuti tinanena mawu onena kuti chani la ilaha illa Allah. Mawu amene ajali ndi tanthauzo lalikulu kwa basi limene lero lino insha Allah ndi kutsogoloku tizikhala tikutani tikumatambasulani kuti limatanthauza anjili uli. Anthu ambiri amanena kuti yemo wangu nena la ilaha illa Allah amene yoyo basi watani wapulumuka. Ngakhale wanena la ilaha illa Allah mwaumbuli amene yoyo basi wapulumuka basi. Wapulumuka olazira zinthu zonyasa amene yoyo basi ndi wakujanna basi. Tikati la ndi kukana. La kukana kuti palibe ilaha wopembedzedwa illa kupatula Allahu. Kusenzati ndi nkhani yokudza mapemphero timene. Ndiye munthu unene la ilaha illa Allah koma kupita kwa sing'anga. Pamene po la ilaha illa Allah zugwiza. Unene la ilaha illa Allah ndio kupita kwa abusa. Zugwiza. Zugwiza ana. Etu. Hisham ada yankula kwa Az-Zuhri kunena kuti abalaghaka anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara munadiyan fanada. Kodi idakufikira iwe ngani yoti mtumiki wa Allah
sallallahu alayhi wasallam adamulamula wolengeza amene ali Abu Dharr, chifukwa hadithi ndi ya Abu Dharr. Adamulamula Abu Dharr kuti alengezetse, fanada ye Abu Dharr ndikulengezetsa kunena kuti man qal, aliyense yemwe wayankhula kuti la ilaha illa Allah dakhala aljanna, palibe wina opembedzedwa koma Allah yekha akalowa ku janna, nkhani imene yakupeza. Az-Zuhri adayankha kunena kuti naam, eya, wadhalika, koma kuti mau amenewo amayankhulidwa qabila nuzulil faraidhi, zisanatsitsidwe zinthu zokakamiza mu Chisilamu, zilamulo zisanatsitsidwe kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mtumiki amayankhula kuti amene wanena la ilaha illa Allah akalowa ku janna, amene wanena la ilaha illa Allah, mtumiki amauza anthu zimenezo. Ndiye thumma nazalatil faraidhu, kenako zinthu za faradhi zokakamizidwa zinatsitsidwa. Fayambaghi linnasi, ndiye zinali zowayenerera tsopano pambuyo potsitsidwa zinthu za faradhi zimenezi, zidali zowayenera anthu kuti an ya'malu bimaftarada Allahu alaihim, kuti agwire ntchito potengera zimene Allah wawalamulazo. Pambuyo potani na chani la ilaha illa Allah, kusonyeza kuti munthu asangonena kuti la ilaha illa Allah basi, hai ine ndo akujanna ine basi, koma ntchito zake zigwirizaneso ndi chani, ndi liwu limene. Ntchitozo zigwirizaneso ndi chani, kuswali kasanu pa tsiku. Ndipo poswalipo samaswali chifukwa chonena kuti amuna ako akukakamiza. Azikazi tambiri amaswali chifukwa kuti amuna awo achita kukakamiza. Mwamuna mwachita kuapanga push takuti ya swala, ayaye apa ndingofuna ndipange mwakuti iyaye kaphalaka mwakuti inu nokha muzikita kudziwa kuti nthawi ya swala pano payakwana, chilichonse chimene mukuchita musiye muswali. Koma osati kubwera iyaye panali matewera nangosunga kuti ndichape ndawi. Onsewo ndi ma excuse abodza amene mkazi amagwirisira ntchito kufuna kuthawa cha swala. Ndemona kuti amayi ambiri na apa kungoswali yekha mkazi, kungozindikira kuti nthawi ino yakwana yekha ndikuswali, pa akazi 100 mwina ndi mmodzi. Alipo, ndifake nena ati pa akazi 100 ndi mmodzi. Alipo yes, koma pa 100 taike hapo ndi mmodzi. 99 onsewo ndo machita kukakamizira. Inu nthawi ya swala tasiyani mukupangazo. Kodi inu waswali aya ndi swalibe. Koma tuchosecho Allah kwauza kunena kuti mukhoza kuswalira mjani nyumba mwanu kudzera mulilime la mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Zobwera kunzikiti ndi zaifeyo amuna. Swala ili yonse timakhala kuguba, koma inuyo Allah akufewetserani kunyumba konko, koma ayi kumakanika sokuta kuswali. La ilaha illa Allah mesa basi ndikumamuyimba la ilaha illa makama kumana magulu moja. Kungomuyimba basi zopanda kudziwa kuti la ilaha illa kutanthauza chani. Ramadhani ikabwera kulenga matenda akazi, kulenga matenda. Kungoti neyo mtimawo pena pakepo umakhala ngati ndikakhati sinadi umawawa. Ndiye iyi Ramadhani kodi palibe chilichonse chimene ndingachita apart from kusalapo. Basi ena kumana mizira kudwala basi amesa anena kuti ukamadwala uzije sawa katsiku lililonse. Chosecho kutawa kusala, kutawa faradhi. Somona kuti akazi ambiri amazengereza pa zinthu zachani za mafaraidhi. Pambuyo potani na la ilaha illa Allah, koma tikabwera kunkhani ya amali amaitawa ntchito. Hijabu yomweyi mwachita kulimbana. Kumachita kukoka kuti afike poti nkaza kuvala hijabu moyenera. Wagulira masoko sizivala ni uzibisa mapazi, sikulina kunyamuka kupanda masoko. Kukutentha nimene kutenthera. Kukutentha. Atosavala masoko sifoyo ndi kukutentha. Hijabu hii imanditenthesa imatentha basi hijabu imatentha usamavala. Zosezo ndi iye amona ngati akumuzembera ndani kuti. Tikunena kuti ibada timamchitira ndani? Osati mwamuna watu alibe ntchito. Chifukwa tikamumvera Allah subhanahu wa ta'ala
zimakhalanso zosavuta kumumvera mwamuna wathu. Koma tikamumvera mwamuna wathu osamumvera Allah, zimakhalanso zovuta kuti timumvere mwamuna wathu kumumvera kwenikweni. Chifukwa timamumvera mu zinthu zimene ife tikuziona kuti tikozokwanisa zopepuka zokha basi. Ndiye tikukamba kuti la ilaha illallah sipakamwa pokha. Kati mina anthu ena amatinamizira kuti atangoyankhula la ilaha illallah mwaumbuli basa. La ilaha illallah timuphunzire tidziwe zimene akutanthauza. Ndiye apa tikuunikiridwa kuti liwu la ilaha illallah popanda kutsogozedwa ndi ntchito zimene Allah adalamula lilibe phindu. Liwu la ilaha illallah popanda kulitsogoza ndi ntchito zimene Allah adalamula, liwu limeneli ndilopanda chani? Ndilopanda phindu. Komanso kugwira ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala adalamula popanda kukwaniritsa la ilaha illallah, ntchito zimene zonso zilibe phindu. Kugwira ntchito zimene Allah adalamula koma popanda kukwaniritsa la ilaha illallah, ntchito zimenezo zilibe phindu. Tikwaniritsa bwanji la ilaha illallah? Pochita ntchito za faradhizo kumuchitira Allah yekha basi. Ndi anthu alipo amene akuswali chifukwa chofuna kuti anthu aone. Amene akuswali Yesu akwaniritsa swala yake koma akupangira anthu ena la ilaha illallah sana mtani sana mukwaniritsa. Anthu akumapereka maswadaka moonetsera kuti anthu ena aone. Paketi la sugar mpaka na dziko la Malawi kudziwa kuti akuti apereka paketi la sugar kwina kwake. Zithunzi ndi zithunzi mpaka na pa radio tinapita ife kwakuti tawapatsa anthu sugar. Ntchito zimene zizi zimene Chisilamu chalimbikitsa, tatiyena Asilamu tidzipereka. Helelelele pamene anthu amapereka tu mabiliyoni koma samadziwika. Inu angogula belo la sugar basi anthu avutike. Akuti ndopereka mpaka na kuita kulemba dzina pa paketi la sugar. Donated by auji. Zomvetsa chisoni kwa basi. So la ilaha illallah alipawiri. Kukwaniritsa ntchito zimene talamulidwa pa chifukwa cha ndani? Cha Allah. Pali zinthu ziwiri pamene. Kukwaniritsa ntchito zimene talamulidwa ndipo tizikwaniritse chifukwa cha Allah. Pamene konde kuti tapeza chikhulupiriro cheni cholinga cha umoyo wa padziko lapansi ndi chimenecho basi. Kuteko zonse tikuphunzitsa nazi tikufuna kuti tikwaniritse ntchito zimene tinalamulidwa chifukwa cha ndani? Cha Allah basi. Kuti kumapeto kwake tikapeze janna basi. Palibenso china chimene kuphunzitsana koseku kuku khani yake ndi imene yagona pamene la ilaha illallah. Koma la ilaha illallah kuti amveke bwino ifake tikutani? Tikutambasula motero. Ndiye pa chifukwa ichi aliyense amene atamwalire akugwira ntchito zabwino komanso akudziwa kuti palibe wina wopembedzedwa koma Allah yekha basi, ameneyo akalowa ku janna. Izi akuyankhula ni mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mu hadithi ya Uthman ibn Affan. Iye akunena kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, ndidamumva mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye akuyankhula kuti man mata, aliyense amene wamwalira wa huwa ya'lam, uko akudziwa. Aliyense amene wamwalira uko akutani? Akudziwa, osati wanena. Kunena ndi kudziwa ni zinthu zosiyana. Fa munthu koza kungoyankhula koma sakudziwa. De man mata wa huwa ya'lam annahu, kuti la ilaha illa hu, palibe wina wopembedzedwa koma Allah yo, dakhala aljanna, akalowa kuti senzati wamwalira ali pa chikhulupiriro chogwira ntchito zimene walamulidwa chifukwa cha ndani? Cha Allah. Osati foto wayankhula la ilaha illallah. Ndifake anthu timaadaba aliyense amene angamwalira atanena la ilaha illallah ndo akujanna basi. Kunena tu la ilaha illallah kumachokera mu ntchito zimene munthu umagwira. Ngati umapita kwa sing'anga unganene la ilaha illallah, ngati umapita kwa azibusa unganene la ilaha illallah, zosateka. Munthu makhulupirira muzitumwa pomwe mwalira umazidandalwa zitumwa zichi. Akananga suma umayesa ngati kuti sudzafa. Iwe kumalodza anthu kumona ngati wende sudzamwalira. Ndiye ifaija ikakupeza suma nenaso la ilaha illallah sizingateke. So la ilaha illallah amachokera mu ntchito zimene munthu amagwira. Ntchito zimene munthu akugwira ngati daily akugwira ntchito zabwino, munthu ameneyo ndithudi pomwe mwalira sadzavutika kunena chani? La ilaha illallah. Kuti timvetsetse bwinobwino, pali hadith yomwe
Ibn Abbas radiyallahu anhu akufotokoza kunena kuti baina rajulun waqifun ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi'arafa, tidali limodzi ndi mwamuna wina wake munthawi yomwe tinkapanga haji limodzi ndi mtumiki mtendere madaliso zipite kwa iye. Idh waqa'a arrahilatihi, pamene iyeyo adagwa pangamira yake kapena pachokwera chake. Mwamuna uja adagwa, ndiye chimene chimachitika nchonera kuti anthu akakhala kuti akupanga haji amakhala kuti avala zovala zimene zimatipa zona za white zichete, amuna amene amavala nsalu ziwiri zopanda soko wina uliwonse zimene zimachita kuti ihram. Ndiye kumakhala maibadati osiyana kuyambira pa haram, kuyambira pa Kaaba, kupanga tawaf kuzungulira Kaaba ija kwa naka 7, kenako kukapemphera marakati awiri pa makami Ibrahim, kenako kukapanga kutamanga pa Safa ni Marwa, kenako choncho mpaka na ku Arafa pa tsiku la 9 anamakaima pa phiri la Arafa. Ndiye gulu limene lili pamodzi ndi mtumiki limachoka ku Kaaba ku haram limapita kuti ku Arafa. Amakhalabe akupanga talbiya. Ndiye talbiya timanena kuti labbaika Allahumma labbaika. Ndiye zimaveka ngati manyimbo choncho, sinanga amakhala anthu ali sakupanga paika ndiye zimaveka ngati anthu akuimba, koma si nyimbo imene ija. Labbaika Allahumma labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Imeja ndi talbiya. Mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake amapanga zimene zija kwa kulowera kuti ku Arafa. Ndiye mwamuna amene anagwa pa chokwera chake chija, ndiye chimene chinachitika, ngamira ija adamponda munthu uja kapena chinyama chimene adakweracho chinamponda munthu uja ndikumwalira. Famata munthu uja adatani adamwalira. Adamwalira kunena cha labbaika Allahumma labbaik. Tilimozet. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtumiki wa Allah mtendeni madaliso zikalipa yada yankula powauza anthu kunena kuti ighsiluhu bima'in wa sidrin, musambitseni ameneyo ndi madzi komanso ndi chani ndi sidri. Sidri ni masamba ena akamene amapanga crash ndi kuayika madzi mukuti kaya mzinukira bwino kangati ndi sopo choncho. Ndiye musambitseyo ndi madzi komanso ndi sidri. Wakafinuhu fi thawbaini au qala thawbaihi, ndipo mumuveke zovala zake anavala ziwirizo ngati kuti nsanda yake sakale salu imodzi yake koma ngonkulunga ni salu zomwezo zimene anavala pachani pa hajipo. Wala tukhannituhu, ndipo musamutire perfume, musamutire chani perfume. Wala tukhammiru ra'sahu, ndipo mutu wake musautani musauvindikirire, musaukutire mutu wake, musaubise yani. Fa inna Allaha, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala yab'athuhu yawma al-qiyama yulabbi, yeyu adzadzutsidwa ndi Allah kapena Allah adzamudzutsa munthu uyu pa tsiku la chiweruzo akuchita talbiya, yulabbi akupanga talbiya. Akamaza dzuka pa tsiku la chiweruzo azanena kuti labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, azayankhula zimenezo. Chifukwa munthu amene wamwalira ali pachani pa ntchito yabwino. Sasa ndi munthu amene wamwalira ali pa ntchito yabwino sangalephere kutchula mawu acha la ilaha illa Allah. Ndi anthu amona ngati kunena la ilaha illa Allah kumwalira ndi chinthu chotani chosavuta, ndi chovuta chimachokera pa munthu amene akida yake naliyota yolongosoka. Tikaona muhadithi ya Abdullah ibn Umar, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti annasu bu'ithu ala a'malihim, anthu pa tsiku la chiweruzo adzadzutsidwa pa ntchito zimene adamwalirira akuchita. Adzadzutsidwa pa ntchito zimene adamwalira akutani akuchita. Sasa tingati iwe wamwalira kuchita chiwerewere, pa tsiku la chiweruzo azakudzutsanso Allah kuchita chani chiwerewere. Ngati ukumwamowa nkumwalira pa tsiku la chiweruzo Allah azakudzutsanso uli oledzera. Ngati ukupanga miseche nkumwalira pa tsiku la chiweruzo uzadzutsidwa kupanga miseche. Ngati unali kwa abusa nkumwalira kumeneko pa tsiku la chiweruzo azakudzutsa uli pa kufuru.
ndi anthu amayiwala zimenezo kuona ngati faja tanena la ilaha illa Allah basi tizanenanso la ilaha illa Allah pomwalira sizophweka kunena la ilaha illa Allah pomwalira kuchokera mu ntchito zimene munthu yomagwira ngati umagwira ntchito zonyasa ndi zovuta kuti unene la ilaha illa Allah ngati umagwira ntchito zabwino ndi zosavutanso kunena la ilaha illa Allah chifukwa udzakumbukira kuti paja mtumiki ananena kuti tikamamwalira tizinena chani la ilaha illa Allah ndipo anthu amene ali pampajeni pambali pano kumakuthandiza fantu nganena kuti laqinu mautakum la ilaha illa Allah athandizeni amene akumwalira mwa inu kunena chani la ilaha illa Allah osati amene amwalira kale chifukwa anthu amasokoneza amona ngati mautakum ndi anthu amene afa ndikumanena la ilaha illa Allah popita kumanda nego ndikumva kosochera tupikisane kuti tinene la ilaha illa Allah popita kumanda koma ananena kuti tinene la ilaha illa Allah pa munthu amene akumwalirayo chifukwa chani timuthandiza kuti anene la ilaha illa Allah mosatani wallahi asilamu ambiri amamwalira osanena mawu amenewo ola anthu amene ali pamenepo akuyankhula samanena zimenezo kukanika zimenezo kuchokera mu ntchito zawo sikuti sakumva la ilaha illa Allah koma kukanika kuyankhula feje ntchito zawo kuganiza za mavuto amene amba kwaona munthu amene akumwalira ichi so kuti la ilaha illa Allah timunene ndi kuti ntchito zathuso zikhale zotani zabwino ndiye tidzamwalira ndipo anthu amene akutiuza la ilaha illa Allah sitizavutika so tizachita kunena mokweza minaso yo sasa naambe kuyankhula tizayankhula toka chifukwa anthu amene akukudwazika ambiri samauza so kuti atanena la ilaha illa Allah khala ali achisoni mangotusa misozi akakhala zimene mangolira basi azibambwena basi kuti achimwene bwanji kuti achimwene mthandizeni munthu kuti anene la ilaha illa Allah chimenecho ndi chisilamu so munthu amene ali pa akida yolongosoka yekha amayankhula kuti la ilaha illa Allah ndikumamwalira bwino koma kuti anene zimene zozo ndizovuta basi ntchito zikuyeneka kugwirizana ndi chani ndizo sezi tikuyankhula kaye chifukwa la ilaha illa tikukamba za Allah yetu kumayankhula pamene kufanyani ibada yathu yonse ngati timachita chifukwa cha Allah zidzakhala zosavuta kuti tizindikirenso kunena la ilaha illa Allah pa nthawi imene tikumwalira chifukwa timachita ntchito yathu pofuna kusangalatsa Allah koma ngati ntchito yathu timapanga pofuna kusangalatsa anthu zidzakhala zovutilatu kuti tiyankhule cha mawu amene wawa kulupirira kuti kwa leroli tiyimikire pamenepo sindikudziwa ngati pali mafunso